Rekaman video milik warga memperlihatkan detik-detik saat angin kencang menerjang kawasan Pasir Impun, Kota Bandung, pada Rabu, 10 Desember 2025, siang menjelang sore. Dalam rekaman berdurasi beberapa detik itu, terlihat hembusan angin datang secara tiba-tiba dari arah perbukitan, membentuk pusaran yang membuat suasana berubah mencekam dalam sekejap. Warga yang sedang beraktivitas di sekitar permukiman sontak panik dan berlarian mencari tempat berlindung.